Oye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Wancho mwereria nobotuko bwe 13 mutinyo gatana gatatu mwaka 2025 nomo senchiri abene negetone gie chinseto chabo tukongo kwarigania asamangana maya kurugete seni kya ukabene gie Ensoko TV nyara ko bakingo koretera hali abaliki baito nyako bagwetana na kubomba na gotoretera morogo boniga kurwa chinsemo ao chiense ya Kenya buna butambenje kuro kwa Daniel Omwaga ayare mutu hingati yana berko bakingo kwarigania omorogo ba obonaiga yamana sogoja mwesi ngombi yamana saba watumira bakuchiba nyari ko batokonyiro manene bana bane mbalikura amo kunyara ko amo batokonya buyamono asogotokonya elyo gokoro muchando bwechinda ikiagera nigotamenya taso butakoboere amenyi bakerera ensemo yebungi yali bali chache kumwakerambo yamono yokoriye kirokyo bochumbe bwenseme yo Joel Okengo Nyambane. 16th August rally was solely funded by President Uhuru Kenyatta. To undertake that violence, Honorable Governor James Orengo, Babu Owino, recruited very dangerous criminals. Uyo kabeiro muraiwense Uhuru Muigai Kenyatta nerogo siara chibesa icho chigotumika gotongia chibura buru asemesengekano yege siasa yalinda mwananchi. Mbunge bwensemo yebunge Homa Bay Town George Peter Obondo Karuma Koronya. William Ruto, he had been overrated. Even me, I had overrated him. So that the guy is quite useless in matters politics. He knows nothing. He has no idea who the Luo nation is. Siasa chinde chionsi nchi yo muraibwense Dr. William Samoei Ruto amanyete. Muraibwe kiama ya DCP Geoffrey Rigathi Gachagua kugendera ko muruta Ruto amatimo yo bosongo bwege siasa. Karibu tuchake bene hamaya hegatone gisesto chiabona margobo mwancho mwireria nabona ne tuko chaka bene kurase county ya Kisii asebono urenchire yemo yogo ikirania bochenu ase ogosiria na kurwani muchando bwechinda imeyensemo yebunge yali bari chache me county ya Kisii nigobona habwate nibeke omekereki yokoriye keruke bochumbe wensemo yebunge yali bari chache omoske Joel Okongo Nyambane nigone enderitko uryarero banyara ko bagwetera chiamate ao imeyensemo ya kerera na gosiarera hamariyo na kurusia chinda nigobona balire gose nigobona bauri chiamate chiria chibwate muchanda bwechinda bwesokya banyako bagokonya sebono chiamate chiaburi bokobeko bochenu bunenchire mwe gukora umuchando bwechinda muri kito Petro Machini nero gutegurira bena mayati nsisato kuri Ensoko TV. Erio gukora muchando bwechinda imeye bungenya ribari chache nigo yokoriye kirokyo bochumba sebunge yo Moske Joel Okengo Nyambane achagete kyomege Okengo Jigas Foundation ekegokonya ibamate kwene kiwango konya bari na gusubirwa chinda na gusiarira Mario Gas chinga cyabo. Jigas Foundation yo Mheshimiwa Joel Okengo Nyambane nero nyarite ko baguchakya umurobiri oyoiga negendo kyagereta kanyara ko baguchakya umurobiri oyoiga singenje twanyorete nk'abantu baito nigo babwata umuchando yoiga se constituency itengima na inde eganga yaya enene no kuikirania ngakere ward ya Nyaribari chache buna rero torega iga no ward kere ward ya nyare kwage konyoro bokonyo boiga abantu babwata umuchando yoiga bwechinda banyare ko bagusibigwa. Rich korea rero nigo ya Matia Geoffrey Nyabere no murugyo ye Sofia Nyanumba abawetere mechande menene wetero botaka obwere na siboigo Geoffrey aroleta samagorae ya Matia yabo yanyakobwe gusibigwa chinda ne nyumba yabo gusiarira Mario go eri gukora umuchando yo. Nigo ya mate yo nechi ya mate chinde banyako bagwakirambia mono kyombekyo kya Okengo Nyambane asoko basiro kuna kobore banyako bagusira boigo asamangana abuna bono kwagachirwe nyomba biyamona sogoja
mwesimi wombuya mona saba gwatumire baguchiba nyari ko batokonyiro monene bana bane mbali kurara namo kunyara ko mo gotokonya omanyene none nyomba timbwati none ase bakurara insi namo kunyara ko mo gotokonya. Ekiombe kio kia Okengo Jigas Foundation nigo giakonyire ciama 15 mono na nigo bagendrete iri gukora mochando yo kurase bunge yo gaso fa chi family twanyara ko batogotarira chia twareto chichi bwato mochando yo iga wechinda ni family 15 eyebono ne ya 16 target yeito no ko make sure ngatwanyara ko batogoyo etakere ward kanyari bari chache twasiriri mochando yo iga wechi asubono okoborwa kwa rugo cha spons bali bawetera mechando aho yechinda na makong awe sokia na kwego bokonyo bo na boigo kobeko bochenu kirengaki entonda nyara ko baginko batebinkeringa yo no mochando nande no borwaire monto tanyara ko bagagosoka tigakero montesoki erine to sirio mochando yo igato chikorenta amarwaire anda amange so emebere yaito kyagera abandi ngoncho kabare bakemetu tibasoka besoki ntundore tayare ko erinde erio mugambe nyara ko bagakobakonya. Ripoti ya Ensoko TV kuroiga kerera nsemo y'umunganyari bari chache county ya Kisii Chepethuel Machin. Mbuyamono muriketo Petruel Machini ya soroboti rwa senchire yebekane bono toske motu totegari me county ya Kisii bono hasa bonchulia abechiri anyakoe egotoka sensemo ye bunga ya Kitutu uchache south ime ye county area aya Kisii nigo onaende senchia ibeso kiriri tukuyalero na kwimurunkanelia hokoborwa akwa abarai na kino eligo sansora emechando bagwetera asechireyo bao kwana nigo bayane kiaho bosie kwa kwe nyumba yabo chino chinse mecho okoborwa kwa mache ogoichora na kwegoto negatia yande bono nigo bagosoirie gocha gutaka ne bangende yonsi onye getambokero tukirgo cyokoirwa oroboti orwo nigo moriketo Frida Keruba koretara wika sensemo yechireyo na korwargania senchira yo wekiranu nokoboria kwa rwegwa na bonchereria bechiro ya nyakoe koine kebuna ngonyara bare abarai eligo sonsora emichando bagwetera nigo bairera egekegetambe babeire batabwati abarai maiga ya barai bari ngaroro etamu yabo goika omoelio asigoika bono obochori botarakorekana korengana no burai botakere gochorwe sechire obwa abeire ngakibo kunya godrego una bwo bokongo tobwate na echonjio bono ikikere tokora ekero tokoteba beko burai rituko tokobonyora tobwake mbura beku buya bono burai totete bwakwe Tuesday go se Friday namba target batote totenie choko ama totokwe kine firimbi tomyo kabakasara ati atokore totagete gusena kimotagete omoto ari chibulinga bunege amache ga muro chitange no chibekire gurai mwari kurende chibase chimobeka no ne chitange gurai chumacha itari gokaragasi nigo bairera emechando baeteire anene ogosie kwa gwechinyomba chobo chanu okoborwa kwa mache no gwichurira na kwegoto ekioge kogosereria obugima bwabo asokonyora amarwaire ao chichoga chirandi chiabandi toichoiri bakakwanda kwanyore sikirega kwanyore kwalete ndagire nchafu ende gosumbwete nyomba chiobo chenu echire nchiyo echisiekire echire chinchau manje are gali moroje ngana manje lakini manje taiyo erietali anangoro kwa irinyabonge tunaba onto nteno monto relio nyakoega kana tole nyakoega ndobwate sida esida ndobwate tai na mono no echo bano kebara bano yani ere sida no kogo no ne umu yaki tibe stirati buena na tole machiegi ga leta no ndobwate omorai bo am tua tara tu ngana ki tokoro nini mokorikwa aba chori mori motu aba chori obwe ikere 14 days ya etri pero no kwenda matukana kolire tanesponyo yogi ongoni ya mtumba kura bunga ya bunetuga ga yechiro nturaro bachori bonde bwensi chikura tuachore mara kabiri to ka registration nturaro kende gyonsi bono nigo baganire okwangoigwa ko bochori gokorekana elio konyora abarai ase bagosereria goche gutakana ebango onyege tambukero kebwenerete tige koimokigwa enkoboriga ngotoretera bare chukura tochore ritukoria chumaine gose Friday gose na kibatete ne chogo togo tiga bakuku weekend leo weekend mambo mbaya hapa kuna kujogo mama unaelewa mama bone tu amwirega kuna bangina nabagaka batogo kole chiroga mutakera next week anya bachori muri go tukakora mpaka Friday ya second chika kichali ndo basakora batogi ba ocha se chire nga kuchoga bare abangina mwanjira ba
Kerubo Frida, Ensoko TV. Muyamono Kerubo Frida soroboti yoru asenchira yowe kandi tegatoske mutunanda sebono niko chitunubali chiecha chiensemo ya nami itente amone nsemo ya Nyansiongo imaye county ya Nyamira wetera baremi nigo bona bateberi nigo bangaire konyora chikiro chindonge mayaga y'abakarani gochaka korenga buya echae Walabono igoro yechiratiri chitingirie bagokwana ya masa ya monegetasini Ensoko TV nigo basabire bononga abaremi balia bakurwali aki gochi asaba karani elio bamentwe chikiro ochiechae ebatige ebikora bunebyo elio obwasyo ko babororo muri kito Steve Nyari Kiembunde ne rokoretaro wikasensemo yechitundubali echo na kobwani robotiro kobwatia Amonchirili ao nigagendere korokana haso korenga gwecha stundubari ao hase county ya Nyamira mega yukuriye kirokyo boseneta hase county ya Nyamira moskecheremia migosi ocha kubwato kachiratiria stundubari ao hase goikabono abakarani bagenderere koronge ya chiratiri cyabo hase tundubari yecha ya nami se factory ya Gianjore chien 049 nigekerekyo bagokere getambo kirokyo gosirwa neratiriye yu hase bakwanere ngani gokonyora bagore chiratiri to chinkoro echo chiasaregete maeganone batarange akoreterera tirie ya chicharero bono nabonda eteko batenga asimere meria wale mitwa akolre buna tu wale ko ikatwali ringa tu wajabunde komiti tokabarete ramba pendekezo nganga kitoko kora tokonye kurwa sobole miyoboto ko iberwa togachaka ngatiga bale mitole isichi besa togorera tiri at least ko machiko toba endera tiririe goche ya tupimira tu akonyore gotulianania abali mitwe kire paka tu agorera chira tiri go ikaisatu ne chira tiri echi ara ose tugoma ete ne kyuma ke gosalika buna gari go sekento kende gionse ege swali de ko baboni na ihuwa na ndwana babukana nga mota ibichira tiri cyamigose mota ibichira tiri cyamigosi igerine makala bagukwana kerekyo nigo bakwana irobuya bokwene kinga omuremi komentare nibo asekeria akonyora chiabede chigo sareka omuremi ochandikire paka bono konyoya ikira ase tuare gopima twanyore kera tochibwate togopima buya bono mbai kagati kabera iga bakanyora ratiriteyo bagachaka gusumbua omuremi ase njirere nene sana no ende chikiro chikobora direki ya itai ya moya abanja achure tyo monda mtu achure tyo mokarani abaka tokarangerio mu manager jane tirie ndonge kuru factory na magena akadisa burubera tirie ya abatu abwate ta nera tirie ase tundubari ya tente chien 047 nige kurate ya bekirunga ubuyibwe chikiro ni bogo chaka kurwa sabaremi abakonyara kwenda maega na bakarani na kobali yaki egento kiagereke gosaria kemerie chae ni wana tuwanchanga koleta tole era tirie goto kuraya ntabune ntwabare number 1 esababu na vera towe kane yaretirwa mbaro bari kura rokebi korogosi ego romanyete mechano tubwate itu tuere terete mechando tuate abane factory turete mechando tuate abane mukarani turete mechando ege koronyo romunta tayo koiberwe kiro muntu uri naiba ngayakwira kibuno mulimi nime cyane yo kubisa kwa uri cyae oyugwete ngeyera baki nse kwa bukomi yo kwa magaterura ki ngasaba kwa kogelo je ukolera gaki saba gaki ase tundubari yecha ya Nyangoso chien 005 nigekerekyo abaremi bakwaneire obuya bokwerengere chae maega bataranyira bosi bo mokarani konyoro tura abamama bari batata bari bakwe muchikondo batarera abantu chichae kwa na konyoro musacho ndero no ate nile tundubari agokoraki so era diria una moya chireneiga ebe kugaiga etumekega egara manyoro chikiro cheino boikerani korwa hase tundubari ya tendeye kutoka Nseye factory ya Gianjore hase bunge ya West Mogrango meye county ya Nyamira kingo reporter Ensoko TV rietera Nyariki Steven Embonde
Muyamona Stephen Nyarikembwe sasa roboti urabona tena wikase county ya Kisii asama yanda bwa tanse asegeti kyamage chense moye bunge ya umachoge barabu egotoke me county ya Kisii chinga kichoko bayani abasaye bane abo basiriti hamagimabo asoma basokano mu bibwe bara chinse mo cya Nyansongo chinga ki baringe kura bosongo abare ao bakorogwa no mukonyi bo mugabana bwe county ya Kisii Elijah Bebo nigobekana asama tanga yo na kurwe ngora yabo go cya family amone amate ye basiriti abancho babo modiketo Ponali Sakama na rokoreta wika sense moyege tiekyo asaba kabaga ko bomba roboti rokobwatia fande gichonzi abana ba Yesu pole asogo siria abanju abana ba inu nyasaye bwemeganda nyasaye bwabantu baye abagate kolenga no ndabuaye boko balenda timo bwanja boigo egente kenenda abana ba Yesu abakuri atogateire naenda abeira abanga amangi igotoga nyasaye weka nakoro gwanja kwaye arandira mola tinda chaino na kichira bari mai borete omona otugoge tiororo aba bako na kuoga ngi bako mbama ete tinda chaito buna ndi ya moyo mogo mtumuna abanyamwano bamagenje wadi kwa ugaiga watole miri yake murambira ko arenga gituna kintu anakora neke mwene to anakora namagomba manne sala ka kitenye sai abaremye andaba echenguru onyobo gandi bwaito chintara bacheito banya bakara bari mu pasi ya sugete nega rieri atanga ine esuke kanga abana bari abantu kubariraga igo chintara bacheito yoni jenga sieka maiso because I had witnessed and terabiriga gatachiriga yamaguta abana abagweta epasi ga suka lakini tanyole tiribaga wangu metinga abana bane bakure togotinde karera ana merari buna igwera sub location nyagenge sub location ikegera yatiekire koba amacha itekire ntoko bucha. Therefore, chintara bacheito abana abaito ba boda boda tigatobaske igo tubosabira family kiri nasaya bakonye arago tenga mutu arachi semina mogo tebani ngaki mukurenda magimaino asepa manyane buska tebanga kora utacheza siasa buya omwana oli ogole nyomba komundiraro utacheza siasa buya orangia utacheza siasa buya sukuru miyate kwagachwa abana tokole siasa ere yo mulembe siasa yo bwanchani ase yeje siasa yeko ere mambi nduna abantu abamu talibo Governor ituwanje the Paul Simbarati aigo kwenda wa deputy governor motebi nturo otore nere na banya kuoga intuntu tambe na otoramo aya togoska mutumwa chimugeni ngabona hamenyi bense moye bunge ya North Mugirango ase ward ya Bukeira ime ye county ya Nyamira aseria inseri ya buri ria bunge la mwananchi nigobeso kiena go sababu wasio ko baroro ko watikana no bwagachi wekerasi yakemo ase skuru yoboroso ya Ongera bawo kwana kerekyo nigo abamenyi abo baboriringa na erebuya eskuru iyo enyore kubo enyero no mubunge bwense mu bunge iyo ya North Mugirango Josh Nyamoko eriyo ekiranibwe obwagachi bwa ya senchera ya bena bayigo gwechi basari asebono esikire batabanga nigo baberko bakwebwa asege kegetambe ko batakananga nigo bakuru asege sakukeria akyabagere uraboti euro no bane no mulikito Stephen Nyarikembunde. The purchase of 80 units of 3-seater gooden desk at 400,000 totaling of 2 million. Mimi sina kudanganya hapa, hatujakuja hapa kudanganya. Mkiangalia watu wetu 2 million inaweza isha hapo? Aya, cameraman. Asante. Kuna desks zimekuja hapa? Hakuna. Ziko. Akiga egwanse wena tikoro kuongera school nera. Jetindo chimagendera piko mbulitiri. None chichonchiyo ngai abana bagukina matoke bakwenda. Na ande to chora taba emusi omwe emusi ento chora to gachora no mupunge. Oicho asinyamoko.
okorete ga transformer gwatisa no igwa yarinyo takorete no birasimi ochorige no na birasi bio kana no akire chikura kurwaga ki no ira nego jaga kabere gente kenega kiro rose skuru ero kanena rio ai guchikura gento nge yokoreta pikombulitiri oto ngai na gai kerasi kirumwe mona kyo gote boros 2 million kerasi kisku kerasi kamo ochorige rie birasi gai birasi binde bigwete gento nge yokoreta mabati asali getena to chorete no mupunge wo warai kaste ye kolira ongerate bone tukuru gusukuru abantu to choreta bapunge gara kini bebe tabande manyama tamba agite chikura mba gwakirite kura 27 chikure kwa rigetyo tukono magasoka guga lakini gento nge yokoreta ga nothing you have done. Ongera wenzangu, tuko na uchungu sana. Ukiangalia hata shule yenyewe hii compound Ongera ujenzi ambaye ilijengewa, hata mkiangalia sio shule, unafikiri ni mali ambaye ng'ombe inaishi. Ukiangalia madarasa ni ile ya samani. Zingine ukiangalia paa ya nyumba au mabati ya samani, unaona mabati ya samani, hakuna mabati mpya. Ya pili, wakati walitupatia ujenzi hapa ya CDF, walituambia ati jumba itajengwa nyumba rooms 2. Hapa Ongera tunaona room moja tu, hii ambayo tulijengewa na Mr. Nyamuko. Hizi niambia ati mbunge anafungua hii building na 2 million. Na hapa hivi kwenye tumepita tumeambiwa hii building ilianzishwa na Makuti. Ama si Makuti alianza. Hii kitu ilianza ikiwa mbunge anaitwa Nyamoko alianza ikiwa halfway. Sasa hivi niambia ati ametumia 2 million mpaka completion. Mzazi ndiye ananishughulikia. So sijaiona basari, sijaisikianga ama zinafika huko juu zinaingia mitini. Sisi upande ya basari tukituma basari wakiona Odhiambo wakiona Otieno hii haikuji. Togos kamoto mwanche mwiriani ngobono abarai ao bare nebo bwate ganga yokorigia ibirogo ao byege siasa se county ya Nyamira na bage county ya Kisii ao bare inse ne timu gosa se timu ya Matiang'i nigoli tukarero baikana na gokora campaign ya bwasensemo yebunge ya Machoge Chache bakaragwa mono yobwate heganga yokorigia kiruke bochumbe bwe bunge iyo ya Machoge Chache Ezakari Onduso monyekene mono buna Olympic nigobate berubuna mbachi kumobwate sia daktari Fred Okengo Matiang'i aseganga yokorigia kirugo kibora ibwe sebo mwakogocha abare babo nigo bagikire kisiga kisagasaga ekyo cyaba kikwene kibo kinsemo cyo mabeina bayiga sensemeria nakuru igati abare yabo namo ono munasiasa marake baso Rosa Orondo daktari Birundu hamo gati abare ibanda abange abekana nago kuro chinkwana cyabo muri kieto ponolisa kama nerekana se kinseme cyo nakobombora botiro kubwatia Bunenjera ya mayoko mwakere koko Dr. Fred Matiang'i aseganga yayo kubolia ekirogo ky'oburai bwense omwakogocha nigabara ikuru county ya Kisii nabo igere ya Nyamira abubare kiama gya Jubilee bakore campaign yo komona Dr. Matiang'i asekinsemo ao imeye bunge ya Machoge Chache bakora wanasakari Onduso yo kuriye ekirogo ky'obujumbe asebunge yo. Matiang'i Matiang'i sisi kama aspiring members of parliament from the Gusii and Nyamira regions tumewakaribisha nyinyi wote hapa members of the press na tunasema ya kwamba Mei imeng'oa nanga na tunasema kwamba we are unstoppable. Tunataka kuhakikisha ya kwamba Matiang'i anaingia ndani ya State House. Mimi ni Ezakari Onduso, Olympic mwaniaji wa kiti cha ujumbe wa Machoge Chache. Hii ni timu Linda Matiang'i ambayo iko hapa. Sisi lazima tutamlinda Fred Okengo Matiang'i, tutakaa na yeye, tutatembea na yeye hadi mwisho wa safari wa 2027. And 2027 Gusii ngima ntubwatie na other candidate. Umuntu ndi bwensi ulo mulengo nde goso mulengo nde amanye a direction has already been given. Habari ya ubago kwana negeta seni kegeni go babuliri mu Gusii kwene kyabuna kiroyo mu kubwatari kura ekyagere yonere nchira yoka yokomoso yabisi Dr. Matiang'i Abagusii tobwate kura so bonge asenge njumero yoka eranyare gotorusia asense yeke ushike kura kwa wingi, kila mtu awe kadi na ushike kadi ya kupiga kura. Naitwa Rosa Orondo na wania kiti cha wamama Kisii County. Leo tuko Machoge Chache, tunataka kuhamasisha watu wetu kwamba wakati umefika kwa wale ambao hawajashika kura washike kura ili tuweze kupiga kura
mwaka wa 2027. So asaba gusi bali bantegereta boniga, I'm requesting you bali batara register so bonge nali turanyari go support candidate cheto nali turanyari go support Fred Okengo Matiang'i mwani tabe president takateko acho mogusio mogimasageta tosoka so bonge senge enjoy ominto Fred Okengo Matiang'i so kira ko bolie kirango ya 2027 ko bolie president tomobwate sibuno mogusi boigo nigo bagikire chibura bure chichiene kigwa sensemo ya Homa Bay na boigo na kuru na kuboria bananchi kubeko morembe chinga kichonsi. Na vile tunataka watu wetu watulie, wawe watulivu mahali popote walipo, kwa sababu tukiangalia nchi yetu kuna mambo mengi ambayo yanaendelea ambayo hatutaki. Kuna ugonism ambayo imeingia, watu wanawawa, watu wanaombana pale hapa na pale. Kwa hivyo tunataka kuombea nchi yetu kwa njia zote. Tunasema kila Mkenya mahali popote alipo adumishe amani, lakini amani haiwezi kukuja kama watu wanapigwa nyumbani zao, kama viongozi wanapigwa mbele ya televisheni, na kama askari wetu wanasindikiza wahuni kupiga watu na kuwaumiza. Kwa hivyo tunataka kusema lile jambo ambalo lilifanyika pale Nakuru kwa Mheshimiwa Gachagua, na ile ilitendeka pale Homa Bay ambayo ilipangwa na ilionekana kwamba ilipangwa pamoja na polisi. Nataka kusema kwamba hiyo jambo ambayo imefanyika ni jambo mbaya sana, na ikiendelea hivyo nchi yetu haitakuwa na amani, kwa sababu itafika mahali kila mwananchi itabidi awe na silaha yake ya kujichunga, na ikifikia hivyo serikali itashindwa kuidhibiti nchi. Omwero nigo babulire wizara y'uburendi bw'ime gakorobo tukibwa bwango elikopeka byara bakagerwa na kubolia barayigotika gotumeka basae asokubeka chibura buru. We want the police to investigate and bring those people involved in these crimes to book. Otherwise lip service is not going to help this country. So tunasema kwamba tunataka amani, na tunataka kutafuta kura kwa amani, na rais wa nchi hii ambaye anasimamia vyombo vya usalama na vyombo vya madola aweze kufanya haki kwa kuchunga wananchi. Ko reporter Regeta Senigan Soko TV ncheri tana Apollinaris kama na togoska moto mwanche mwereri tuyana gwekeme ye county ya Nairobi asebono mubunge wa Homa Bay Town Peter Kaluma amochirio muraibwense ya Kenya umukoro Uhuru Muigai Kenyatta asokwibweterania na gusira barayi balinda mwananchi n'ekibesa cyoko abalia bakoreta chibura buru asemesangekano yege siasa gukwana kurasa magacha manene yebunge aige imimo cyo Nairobi amo na barayi bande kurasa nsemo ya ODM bakunyisira serikali. Kaluma nigamochiria bale balinda mwananchi ase okoroberia obosaria obwakorekane tenarika liaye kumurutere ngacho mugabana we county ya Homa Bay Gladys Wanga orabati uru ngorwane bono molikito Linet Nyambane uyokeretara ya wikasama gacha mwana yebunge umugasorero is to confirm that violence and the 16th August rally was solely funded by President Uhuru Kenyatta. To undertake that violence, Honorable Governor James Orengo Babu Owino recruited very dangerous criminals. Amatuko amake aetire maega ya barayi berombe ya linda mwananchi usaganwa ase omusangirikanobo ogesiasa ensemo ya Homa Bay nigo omubunge bwensemo ya Homa Bay Town Peter Kaluma atebire obusari obwo nigo bwaroberigwa na abarayi abo ase banyora obokonyi kurwa aso murai bwense omukoro Uhuru Kenyatta. On the third occasion, Governor James Orengo returned to Homa Bay accompanied by the same dreaded thugs and hardcore criminals who were armed with guns, machetes, arrows and rungus. During his public address at Homa Bay Market in Homa Bay Town, he hurled unspeakable abuses at the governor of Homa Bay County, Her Excellency Gladys Wanga, and the elected leaders of Homa Bay, including those serving in the National Executive. Ukwana kurwa ase omocho Nairobi, Kaluma otebire omugabana bwe county ya Siaya James Orengo na boigo omobunge Embakasi East Babu Owino nigo bari kubwatoka chinkwana cyogosegeta chisegi asa tebire babwenerete kwimukirwa egetambukero kierichiko. Governor James Orengo and Babu Owino then recruited the following dreaded criminals and ruthless thugs to execute violence on Homa Bay people during their Linda Mwananchi rally
on 16th August 2026. On 14th August 2026, at night, Kenya shillings 100 million was delivered to Governor Orengo's home in Ugenya, Siaya, from President Uhuru Kenyatta. And this money was delivered in 2 suitcases, each carrying 50 million. Governor Orengo was not there, but he can confirm to you that happened. And by the way, sometimes you can plan bad for people, but you end up cutting your people. The people they were cutting and chopping, those people you see in the hospitals, most of them, and that is the time you see them entering in Homa Bay triumphantly celebrating. They went cutting their people, not knowing they were their people. The Linda Mwananchi team gave a press conference and issued public notices of their intended rally in Homa Bay. Governor Orengo and Babu did several subsequent press addresses to the media, during which they threatened violence upon the people of Homa Bay, stating they had enough goons to take anybody who dared to face them into the grave. You have those addresses somewhere in Dholuo. I will give them to you. Nonya nabo otuguteirare ugusaganwa kwa bararia ase atogiria abanyanyimbo ase egasiengia baenekia. And the issue is, how would the media be attacked when they are surrounded with the police officers, with people walking with firearms all over? You know, these people came to Homa Bay, I can tell you now, so that they provoke our people and we attack people like Sifuna. Koripoteria Ensoko TV kurwa ase kaunti ya Nairobi, erietariane Linet Nyambane. Mwancho mwereria togoska motoni gobano murebwe kiama kire agia DCP Geoffrey Rigathi Gachagua sentuna ende naende agendere kumwire kiara na komochio muraibwense William Samoei Ruto kubatikana ikibura buru chege siasa ikigendete kwene kibemeyense ya Kenya kokwa no bwata nibe kiama kya Wiper Patriotic Front kya Kalonzo Musyoka kurenga yaye hime ya Wamunyoro Gachagua nigamo chiboro habarai ao hamone birenga byo borendi meyense ya Kenya asoko bire ibago erigo turba ndimo sangerekano Linda Mwananchi litukire chimapiri kiyaeta hime county area ya Homa Bay. See now what is happening in the Luo Nation. You know, William Ruto, he had been overrated. Even me, I had overrated him. Actually, the guy is quite useless in matters politics. He knows nothing. He has no idea who the Luo Nation is. These are hardened political maneuverers. You cannot force them to a situation. You can only persuade the Luo Nation. Granted, kwa kukula vitabu, wamekula vitabu sawa sawa. These Luo guys are sharp. Na hii maneno ya samaki pia nimesikia inachanua ubongo. Is a community that has made serious change in this country. Is a community you don't push around. You just persuade them. Waongeleshe, uotoke uende. So William Ruto has just realized ya kwamba hii watu ya Luo Nation sio watu ya kuuzwa wholesale. You know, he bought ODM from Junet Mohammed, Gladys Wanga, and Oburu Odinga. And he thought that he has bought the Luo Nation as well. Sasa when he heard akina Sifuna and Babu wanaenda huko, akapatiwa intelligence ya kwamba they are waiting for them in thousands. He couldn't stomach it. Na mimi nimewaambia kila mtu wako kwa United Opposition, tuende kazi. Tuende kazi. And this journey is not for lazy people. It's not for the faint-hearted. Kama hiyo vijana walikuwa Homa Bay, walikuwa oga, wangetoroka wangefanya mkutano. Lakini walisukuma mpaka wakafanya nini? Mkutano. So please, let's work hard na tuendelee. Police wameniambia what happened Thursday last week. Iko gang iko hapo. Gang moja. Na hiyo gang ndio nasumbua watu pale, inaitwa Hammer Boys. Inaongozwa na mtu anaitwa Abdi Sebo. Last Thursday wakakamatwa 7 of them. Police were working professionally. When they got intelligence that that gang is working on to disrupt mkutano ya Linda Mwananchi, wakakamatwa. Gladys Wanga akatafuta Kasongo. Akamwambia ile watu zategemea hii weekend wamekamatwa. Then Kasongo akapigia huyu Mohamed Amin.
the DCI, very notorious in covering up and subverting the rule of law. Then DCI akapigia huko, akaambiwa wachiliwe. The police were very demoralized. This is a gang that was leading the war. Huyu Raymond Omolo, the chief goon in this country, wakiwa na Murkomen, akatoa 60 million shillings akapeana. Every goon was supposed to be paid 10,000. The goons are crying, they were shortchanged, wakanyolewa 6 wakapewa 4. Hii wizi Kasongo amefundisha mpaka watu yake. Wanche mwiririo roboti oruo ruaye Geoffrey Rigathi Gachagua na urugo tikio mwerio kwa mangana maya kure mesa ya Itoyen Soko TV morogobo bona iga na niko gwakira mya mono soko chora gutobwati guchakara mo chakano gwiko mweri wa maya chinsa 3 morogobo bona iga bari bangemega yemenyo nchuto yende gutatiga na Abraham Bosire Calvin Mogoyi Felicitas Kabende na Baigoba na Basondali bonsi igobane kenga chibi chamo na Mariogi ku ikarare senche yabo tweru ase geteseni igeito Itoyen Soko TV tina kiambo rikwende kugotakaniya morogoba oromo tweru botambe kwa Daniel Omwaga ama ya chinseto aikiro mwerio.